ปีนี้ลักษณะวิดีโอลองพุทธัดนาลีตรงพานาคิท่านปอนจีละบางเกอัสสัมทอยเลทสกีมก็ส่งสิออนไลน์เป็นการแอพพลายนังจีมาละสอบ process สิปีนี้ลักษณะวิดีโอลองนาลีตรงพานนักท่านปัจจุบันปอนิกโปละเป็นนาลีตรงกระแทกปอนลงจีละบางเกก็ส่งสิการแอพพลายนังจีละเป็น copy paste document สินังจีอะไรก็อันสิกิลงจีก็มันทุสิลงจีละส่วน details ละบางเกนาลีตรงลักษณะวิดีโอลองสิแท็กปอนลองอีกโปนาลีตรงจงสิลักษณะ YouTube channel subscribe เกลังพูดได้ subscribe อีกคนละเป็นวิดีโอสตามินาลีตรง share ปอนอีกคนตั้งแต่นอนประเทศเป็นก็ส่วนสิAssam toilet scheme ka apply po nang siman la so process le chithan po na la pen lang po na tang de non puthot toilet akimi ka apply ji a process lang po na la pen chithan po na ke cheng sinalitum la so video description along link long igsi kalipul de nalitum google along dam pen sta medak swachh bharat mission.ddws.gov.in la so website long wang ik nang po la so website long ber iglo pulo tang tinalitum a mobile screen kalte laptop screen os tame la sonar jana chiklang ik podak ministry of jal shakti department of drinking water and sanitation la so website long wang iglo pulo tang tinalitum dak thek pon long ikchi ang to na details chini pon ik po kon an sinalitum la so benefit long ji la pen kuma matum si ka apply long ji ma la so process tame la dak tok pon iglo la pen non akimi ka apply ya panalitum la pu athak doi pon bom no tinalitum dak pen thek pon long exi important links nalitum dak long exi option la pen dak know your swachh bharat data la pu doi la pen application for IHSL dashboard la pen dashboard la sondoji la pen putha da abe do thalang capacity building dashboard dulang la pen govt na so website links nalitum dak pen long ponik po la pen swasta samachar pula so links nalitum dak pen long ponik po akimi toilet ka apply je nalitum la application for IHSL dashboard la so dashboard long nalitum bernang po la so dashboard long ber ponik det la phi putho dak piece bang chingpu ponik po login ji aphan nalitum thek pon long exi swachh bharat mission g page 2 department of drinking water and sanitation ministry of jal shakti la so official website dak chingpu pon igelo nalitum dak thek pon long ikpo la pen jong se nalitum aprang ta la so website long log registration igelo put nalitum dak mobile number ber pen nalitum la get otp long ber ego get otp long ber ik det pe fill la otp banale ikpo la so otp nalitum dak fill up nang po OTP fill up pon igdet pen phi puthon nalitum la security code puthek longji la so security code abang nalitum la enter security code podim ber ikna la pen la login long ber lote nalitum form bange fill up long ikpo jong se nalitum la so website long jong kiwang mi mate registration se pin lang pulote la tanili nang than pachini pon ikpo kicheng sinalitum dak thek pon thulongji la citizen registration podim doji daksinali tum ber nang po jong se akimi lang pulo tangte citizen registration adim ber pon ek det pen api putho dak loading thu ikpo api saba la pen registration je afan ki cheng sinali tum dak pen thek pon long iklang nilina piklang pon ikpo mobile number nali tum dak pen ber pon ikon ki cheng si mobile number ber ek det pen api la get otp po dem ber ikon la pen nali tum dak ke tok don a mobile number along OTP le ekpo la so OTP banani tum la enter OTP long ber nang po la pen la login long ber nang po login long ber pon igde pen api puthot nali tum forming si long igji hola so form long nali tum state la pen nali tum amen la pen district la hai nali tum dak pen fill up nang po fill up lo pude registration successful ekpo successful iglo pulo tang te nali tum puthot dak bag wang ek nang po bag wang iglo pulo tang te nali tum dak pen login option bang long pon ekpo ni na piklang pon to ekpo la pen bag wang det pen phi nalitum puthot dak login ji apha nalitum mobile number dak ber nang po la pen la get otp po ber nang po otp la so dim la enter otp dim ber nang po la pen captcha nalitum ber nang po nili la so process tame amos tame nan than pachini poni gelo nili tame non dak mobile number la pen ang ton la security code fill up det pen apra process nang than pachini ponik po la pen nili dak OTP la pen captcha tame fill up ponik elo nalitum tame fill up elo pul la sign in podim beringon sign in long ber ponik de pen api puthot dak chingpu ponik po api sabangke
lapen nalitum da amen theklong ikpo lapen nalitum mobile number lapen state address lapen registration date lapen status nalitum dakpen active ma active tema la so details nalitum dakpen thekpon long exi jongsi nalitum login lo pulo tangte lapen puthot new ka apply ji aphan nalitum la pu akung anat nalitum la thekpon long exi 3 line pupu la sodim nalitum beringon la sodim berik de pena phida hini option long exi isi banke nalitum new application lapen isi banke view application pu nalitum long exi nalitum la akimi ka apply je fan la new application podim nalitum ber ignapo new application long ber pon igde pena phi dak details nalitum thek pon long ikpo form chingpu pon ikpo la ke apply je form la banke inghong ikchet napo lapen chingpu igdet pen api new application on ber igdet pen api puthot lason chingpu pon ekpo lapen nalitum da eligibility criteria beneficiaries laso details pen nalitum langpon igon langpon igdet pen api puthot na hok la ber cholo lapen puthot nalitum la new application form lo nalitum da thek pon long exi I it's l application form lo labangke ki chengsi nalitum da state bank automatic dopo district select ponang po lapen block amen lapen panchayat lapen village amen nalitum dakpen thek pon long ikpo mate fill up pon ignang po lapen habitations tamen nalitum la dak fill up thek pulte dak koson ma da village ka select la settings da automatic select po lapen puthot dak section b toilet owner particulars la banalitum dapen fill up neng chi kinang sodlo ka fill up neng ji la bang mate ke pidu neng ji la ke aadhar number aadhar amen dak tok dunang po aadhar amen no kalilo koma bang phu ma bang phi ma aadhar long ateng amen sinalitum la sodim tok nang po la pen aadhar card a number la sodim tok nang po tok det pen aphi puthot dak nalitum thek tu long la sodim I am giving my consent for capturing and using my aadhar number in providing incentive for construction of individual household latrines under swachh bharat mission gramin nalitum theklongji la pen la so box tong nalitum ber iglopulte dak automatic tick dopo la dak blue tick dopo la blue tick dulo pulota aphi bluetooth diak tha la bluetooth tick long ber igde pen aphi nalitum puthot dak theklongji verify aadhar number la sodim nalitum ber na po lapen puthot da green pen anchik lang ikpo aadhar da verification mate verified pulasun theklong po verified dak theklong det pen phi puthona litum dak pen ka fill up dunang ji la bangke da father mate husband amen na pen gender select nang po category na litum la select pon igdet mate fill up igdet pen phi puthot dak sub category na litum tok nang ji sub category pen det card type na litum tok nang po dak card type pulote na litum dak pen an option long pon exi la pen card number na litum tok nang po la pen mobile number da automatic do ikpo mobile number da nili mobile number sinon nili pi lo la pen email id na litum dak pen email id bangke do pulte pidun tame ave pulte datanang ne la pen dak full address na litum pidun nang po full address dak pidun igdet pen api puthot na litum bank account ke jiang deng lo la so bank account na litum dak pen theklong ji section c bank account details na litum pinapo ke chengsi na litum dak pen IFSC code la bayar nang po bank passbook lo na litum long exi kalte na litum google long dam pestame dynamic में lapen IFSC code ber igdel lo pulo tangte na litum dak name of bank lapen branch of the bank branch address angton dak details nang klang po lapen bank states tamelo bank districts tame dak automatic wang ik thai po lapen na litum dak pen account number fill up nang po lapen puthot dak account number ke to de mako la so account number same account number confirm ni afana litum la confirm account number podim stame na litum ber nang po lapen that nalitum dakpen ka upload neng ji la bangke bank account first page la bangke nalitum dakpen upload nang po ka upload je apa nalitum la choose file pudu je la so dimber iglo pulte nalitum ko so dimsi nalitum la bank account is kibima la so bank account bang nalitum select account la pen upload ingon la pen isonalam dak bank account la bangke pdf file neng ji kali pulte jpg png la si dak allowed chat la pen photo la bangke clear pic neng ji la pen under 200 KB aneng ji lapen aki ong bangke alang litum da accept pon pe lapen upload igelo pulte na litum la apply podim beringon lapen na litum da number long exi acknowledgement number la so number pe na litum na hok le check damita check damik melo jalalo lapen
nalitum ka apply bang la ansodol la pen aprang process bang ni lista menon bang na piklang ponon edit pu ka fill up ngi thang ta velo nalitum la non nil da na ki thana te nalitum jong si fill up iglo la pen la apply long ber iglo pulta la ansod lo a process la bang ke la pen aprang process nalitum just japta claim nang nelo jela son lo la kimi toilet ka apply afan la sinalitum apply pelang pulte prabjen pen apply ikon la pen la son sona video ke lang long ber je afan la YouTube channel sta me subscribe ikon to change your